Prosesna ro nangnge makkeda ternyata membentuk anak pribadi yang baik itu mestinya sejak mencari bibit. Makanya Sayyidina Ali pernah menyampaikan begini, "Terlambatlah orang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir." Maksudnya apa? Pekko diaseng makkeda terlambat ni tauwe yako 15 tahun sebelum jaji. Bettuanna nappaki sappa rangeng sebenarnya, sini sudah ada pendidikan. Ena Halimatus Sa'diyah pende limanna, amo dega duina, amo dega gambona, iya apa? Tapi apakah nenek Nabi langsung menyerahkan? Ternyata tidak. Nolli jolo, ta'ali ila huna, okko jolo mulawe. Masmuki, niga setta. Kenapa dia tanyakan namanya? Ternyata namanya itu, Pak, bukan sekedar nama, itu bisa bermakna kepada yang bersangkutan, bisa menjadi doa. Ternyata iyaro nangnge ro Halimatus Sa'diyah, napikkiriki ni nangnge Abdul Muttalib, nenek Nabi, takkeda, "Oh, Halimatus Sa'diyah makkunrai manyameng kininnawa." Oh, cocok ni, ina wedding mala puput. Artinya apa? Termasuk idi pakkampi'e, gurue, iya nateddengngi nyameng kininnawae, marejji tu tama paddissengengnge ko santarie. Magi anggota mabbabba we, tappa engka tomatoanna nanaka, tapi ko cara mabbabba tu. Iya, ripakku mabbabba, alhamdulillah, opo dami di gurue, niga mappa-apel, kede iya ustaz. Iya ko mappa-apel ki aja na jolo murusu iyero bahasa Inggrisna, matematikana, sempajanna jolo mparessa, niga dina sempajang mappammula wenni torongnga. Wah, engkani tama guru, engkani ustaz, so diga massempajangnge. Nappaka makkatenni babba massu, makkeda mena nae tababbana ustaz, jolo ji. Ananae mi lo babbae. Makkeda ka magi babba, keda seddi pole masigi ustaz. Oh, oke. Ya, istighfar ki. Saya mabbabba, Pak, ada doa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah fathun qarib wa basyir mu'minin. Paseppa, pak. Kena wi mapeddi ustaz, mapeddi memang tu nak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami takzimi Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pinrang, hadirin wal hadirat, insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Ale malebbina Nabitta magiro nawedding namakanja sipa'na. Ya, ini penting. Terutama orang tua siswa perlu diperhatikan. Magiro Nabitta nawedding makanja sipa'na. Onro kanja'na sipa'na Nabitta, Puang Allah Ta'ala mangakuiwi ri lalenna Korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sipa'na. Nah, iyanaro melo irita makkeda magiro Nabitta nawedding makanja sipa'na. Kita mundur dulu. Iyaro indo'na Nabitta yaseng Siti Aminah. Ambo'na riyaseng Abdullah. Nanappai millo doa Siti Aminah wettunna naruntu te sipulung-pulung, makkeda Siti Aminah, "Aga je nakappu tekkoro?" Makkedai pakkampongnge, "Engka anak muda kallolo makanja sipa'na." Maka berdoalah Siti Aminah, "Eh Puang, tennapodo tapasiputotoka burane makanja'e sipa'na." Yakin dan percaya, yakko engka makkunrai millo doang makkeda tennapodo siputotoka kalloloro makanja'e sipa'na, yakin makkeda itu makkunrai makanja to sipa'na. Pada akhirnya natarima Puang Allah Ta'ala. Bukan justru doa yang lain. Iya mega wita makkukkuewe tennapodo siputotoka iyaro kallolo megae hettona. Tennapodo siputotoka iyaro kallolo megae waramparanna. Engka tu narampe Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddie tau nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga itambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," nigi-nigi poji siddie tau nasaba abbatirenna mi nalellung, "lam yazidahu illa dana'atan," tidak ada yang ditambahkan kecuali kehinaan semata. Nah, sekarang prosesna ro nangnge makkeda ternyata membentuk anak pribadi yang baik itu mestinya sejak mencari bibit. Makanya Sayyidina Ali pernah menyampaikan begini, "Terlambatlah orang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir." Maksudnya apa? Pekko diaseng makkeda terlambat ni tauwe yako 15 tahun sebelum jaji. Bettuanna nappaki sappa ranga sebenarnya, sini sudah ada pendidikan. Makanya tomatoa riolo makanja. De nasambarangan, de napada makkukkuewe. Iya tomatoa riolo ko nasapparengngi abbeneang anakna, naita jolo nakkutanangi niga anak iyaro. Maga ambo'na, makkeda ambo'na pegawai sara. Amana nase guru mangaji, makkeda guru te, cocok ni, makanja ni iyatu. Nasaba maga sini tomatoa malebbi kengke hadere, biasa kita dengar buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Namo meniro engka mato mabela de nasiaga. Kebetulan ero kaluku e ko coppo'na bulu e monro tuo, taddenna i buana maggalenro-galenro no. Engka tona makkoro buah jatuh jauh dari pohonnya. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Gangkanna itarima ero. Itarimai. Padahal sialai Nabitta, Abdullah sibawa Sitti Aminah. Nasaba siruntu'i tau kanja, pada tau kanja, ambo malempu, indo malempu, maka lahirlah anak yang paling jujur di muka bumi ini. Siapa itu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, seterusnya, iya pun anak makkukkuewe lelle toi. Maderri engkai pitangngi okko amma'na nasai de. Ulebbireng naseng iyaro taroni naseng ma degaga jama-jamana, yang penting magarettai. Mappiara iti lai. Iya nengka tau mappegaretta degaga jama-jamana iti lai iya tu. Bettuanna ipanganre, panganre de nattello. Apa degaga jama-jamana? Iya tu. Iya apa sini tomatoa malebbi kengke hadere engka tau ro mamile karena agamanya. Iya ko agama napitte nasaba agama, insya Allah saya yakin agama mampu membahagiakan dunia akhirat. Iya. Seterusnya, gangkanna sini tomatoa malebbi kengke hadere sialero, wettunna naetampu ale malebbina Nabitta, duampuleng etampu'na, matei alena lapong ambo. Tidak lama kemudian jaji Nabitta. Wettunna jaji Nabitta, iyaro alena Abu Abdul Muttalib, nenena Nabitta, dena sembarangan tau nareang. Eganna tau millo-millo pasusu ero ale malebbi Nabitta, tapi yang diserahkan itu hanya kepada Halimatus Sa'diyah. Magi Halimatus Sa'diyah? Wettunna makkeda niga melo pasusu anakku iyawe? Alena Halimatus Sa'diyah pende limanna, amo dega duina, amo dega gambona, iya apa? Tapi apakah nenek Nabi langsung menyerahkan? Ternyata tidak. Nolli jolo, ta'ali ila huna, okko jolo mulawe. Masmuki, niga setta. Kenapa dia tanyakan namanya? Ternyata namanya itu, Pak, bukan sekedar nama, itu bisa bermakna kepada yang bersangkutan, bisa menjadi doa. Ternyata ero nange ero Halimatus Sa'diyah, napikkiriki ni nange Abdul Muttalib, nene Nabi, takkalo Halimatus Sa'diyah makkunrai manyameng kininnawa. Oh, cocok ni, ina wedding mala pukul. Artinya apa? Termasuk idi pakkampi'e, gurue, iya nateddengngi nyameng kininnawae, marejji tu tama paddissengengnge ko santarie. Siangka maneng pero manyameng kininnawa turi mita anana'e. Pada akhirnya iya ko turi manyameng kininnawa kitu, insya Allah sininna weddingngi yabbare-yabbare maneng. Dan itulah termasuk bagian daripada kurikulum cinta ini adalah selalu ingin memberi. Iya. Mappada Nabitta. Beliau kan ini cintanya luar biasa, belum ada yang bisa menyamai sampai hari ini. Bagaimana cintanya Nabi kepada umat? Bapak Ibu yang hadir, mereka itu suka memberi maaf. Mo pekko caina tauwe, mo pekko aganna, tette je tu naddampengi tauwe. Itulah Nabitta. Nah, terus kita guru ini, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iya nariyulle papole ri lalenna atitta, insya Allah bahkan de' natama mappagguru sebelum dia berdoa. Jangan dianggap biasa doa, Pak. Saya sangat merasakan yang namanya doa. Saya alhamdulillah tabe pimpinan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al Hasyimiyah. Baru berjalan masuk tahun keempat. Alhamdulillah santrinya sudah lebih 200. Termasuk pesantren baru. Nah, bangunannya luar biasa, alhamdulillah. Oh, di matoki jokka-jokka lo masepe bawaki sumbangan. Alhamdulillah. Saya andalkan apa, Bapak sekalian? Berdoa. Saya tidak tidur sebelum berdoa. Apa doa saya? Ya Allah, berikanlah kecerdasan santriku, anak-anakku, sebagaimana Engkau memberikan kecerdasan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah akhlaknya anak-anak kami ini berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya mo duae. Tillaui supaya macca anakta pada acca Nabitta, makkampe madeceng pada-pada ampe Nabitta, insya Allah. De' to tu gaga artinya ko cerdasi tapi kurang ajara. Iya tosi ko macca na kurang ajar, pas sekalian sini teman-teman bikin ki hadere, marommo, de' naisseng pakalebbi tauwe. Ini penting. Jadi, ko kesiangkangngi, Pak, insya Allah, saya tidak tidur, Bapak yang hadir, setiap malam, secapek apapun saya tiba di rumah, saya minta maaf. Tania makkeda puji riale. Saya mau supaya ibu-ibu ini, terutama tenaga pendidik, naperhatikan iyaro. Iya. Ko wenni wi addoaki, meloki lassikolangi, berdoaki. Insya Allah. Seterusnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Magiro na makanja sipa'na Nabitta. Ternyata bau biang hadir alena sendiri Nabitta makkeda, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Iya naseng Puang Allah Ta'ala mampika, pakkampi kaminang makanja ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Apa maksudnya ini? Masukkan anakta di madrasah. Siapa yang ingin dibimbing anaknya oleh Allah, masukkan di madrasah, masukkan di pesantren. Kita ini madrasah perlu bangga, Bapak Ibu yang hadir. Saya sering sampaikan anak-anak di sekolah, Pak. Makkedena, iya tu sebenarnya ini lebih banyak ki peluang mendapat pekerjaan dibanding orang-orang yang sekolah bukan di madrasah. Iya, kegana makkeda, ya ko maccaki mabbarasanji jama-jama manemmu ya tu. Ya apa tu mau mau, ke iya nasengi, aga sana jama-jamangi, ya ko tanu pegawai negeri, pegawai sara mato iya ro. Itu malah pegawai sara diga pensiunna. Ko maccaki mabbarasanji, oh, podangnge nai. Ya ko maccani nak mabbarasanji, macca toni imang, macca toni mangaji, macca toni mappidato, macca toni mabbasara, ai, insya Allah. Dena mu pokokna nasappa kita we. Weneri were contoh akkeda iya anak, dena paja ka nasappa te. Ya ko makkeda te ko madrasah diga jama-jamanna tau, ai, engka ka najinna jama-jamangnge. Pammasena barakka'na madrasah, baka upodangngi narekko engka anak-anakta ibabba-babba ko gurue. Apa iyo ita makkukkuewe lagi viral, Ibu Bapak sekalian. Iya. Banyak sekali di TikTok itu memberikan contoh gambaran. Iya, dena gaga guru melo murus ananae. Iya, dia tuh mengajar saja, lagi tidak sudah menghilangkan namanya rasa mendidik. Oke, Pak. Apa engkaro kejadian tentu kita mana? Itu siko iya, iya kongka anakta baba biang ajiri babba ko gurue. Pada nange naseng alena, Pak, mewakili camat. Aja tappa mallaporo ko polisie. Akkutanangngi jolo magi ne babba anakta. Iya ko makkeda mappeloi we, ala motu deceng, apa de tu wite kasi tababba mui. Iya, sama saya di pesantren, Pak, dulu waktu saya kepala sekolah di pesantren As-Salman, upoda memang ni gurue makkeda ko tapatame anak tokkoe lanro masepe mambai. Iya, saya kasih tahu begitu. Makkeda ro ibu aga ya selanro masepe adaku engka anak tama koe baja metto naringi tau e baja. Ina ini cellaki dina lempu. Jadi obabba tu anakta, nappa ni kokkoe pesantren ibu, tania tu anakta obabba. Kelebi ko iyaseng kaka, iya kokkoe pesantrengnge anakku, lisu peti lo bolata nappa anakta. Makkeda emma'na, nyawana bang mutorongnga ustaz. Wai, alaku cocok ni tu. Iyaro ko pesantrengnge maddupa-dupa, pe mega to matoa nasengngi bengkele pesantrengnge. Nonro tona maddupa-dupang anak koro, engka diga calagana. We, reddi pe pattuju. Oh, podangngi anggota laku terre calaga nappa madde iya. Engka to diga lampunna, Pak, de nakkita. Wah, lagi, Pak. Engka to diga banna, isoro, isoro, callolo. Mage dakku diga banna, terre banna pellisu. Jadi saya mau bilang hadir tabe, termasuk saya itu sering mabbabba di pesantren. Tapi alhamdulillah, saya 11 tahun kepala sekolah dan hampir 11 tahun mabbabba, sampai hari ini tidak ada orang tua yang sempat keberatan di pesantren. Magi anggota mabbabba we, tappa engka tu matoanna nana, tapi ko cara mabbabba tu. Iya, ripakku mabbabba, alhamdulillah, opo dami ni gurue, niga mappa-apel, kede iya ustaz. Iya ko mappa-apel ki aja na jolo murusu iyero bahasa Inggrisna, matematikana, sempajanna jolo mparessa, niga dina sempajang mappammula wenni torongnga. Wah, engkani tama guru, kede engkani ustaz, niga massempajangnge. Nappaka makkatenni babba massu, makkeda mena nae tababbana ustaz, ajolo ji. Ane nae milo babbae. Makkeda ka magi babba kena seddi pole masigi ustaz. Oh, oke. Ya, istighfar ki. Saya mabbapa' ada doa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah fathun qarib wa basyir mu'minin. Paseppa, pak. Kena wi mapeddi, Ustaz, mapeddi memang tu, nak. Iya. Sekalinna pura manengngi babba iyewe, istirahat i tauwe, engka santri tama okko ruangekku. Eh, magi tu, nak, naseng meto kai babba. Hi. Mana engka oro lari ni, tak bulu de bisa kayak dede Ustaz, barakkana. Oke pale. Ubabba topa. Tapi alhamdulillah, de gaga, nasaba upola memang ni to matoanna nanae, makkeda ko tamena tokko lanro massepe mambai. Yapo ko simpe mubawangnga, kalau werru-werru mi nallempu. Tapi yoko baja bessi mubawangnga, upola memang ni na de lo callaki, de tu nallempu. Ah, ini semua bos sekalian. Makanya itu di guru, de naso di ko ciddi mi jurusu ipake, Pak Guru, Pak. Iya, mega pa jurusu ipake. Termasuk intinya apa? Doakan terus anak-anak kita. Jangan ki bilang, "Ai, tania toje ya jajiangngi. Anakna tomi tauwe." Oh, tidak boleh begitu, Pak. Kalau nanti sampai dia besar, terus dia paham dengan agama, massempajangngi, mello doangngi, "Rabbighfirli wali walidayya," saya yakin lolongeng toi gurue. Walaupun doanya, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu kan rabbayani, Rabbighfirli, taddampengka Puang, Rabbighfirli wali walidayya, duae pajajiakku Puang, termasuk di situ guru. Kalau orang Arab mengatakan waladun saleh yad'u lahu, waladun itu kalau orang Arab, biar bukan anak biologisnya, masuk bagian daripada waladun. Ya, jadi ko mello doangngi ro anak gurutta nonangnge, "Rabbighfirli wali walidayya," insya Allah lolongeng tokki di gurue. Dan itu insya Allah, yoko mabbarakka mappagguruki, de napajani ngerrangi anak-anak, Pak. Saya waktu mendampingi jamaah haji ke Tanah Suci tahun 2015. Ya, alhamdulillah. Barakka namo madrasah ero, Pak Kandep, empat kali sudah mendampingi jamaah ke Tanah Suci, tiga kali anugerah, anu gratis. Alhamdulillah. Begitu anak-anak tahu saya kalau ada di Makkah, engka maneng ero nanae lo duppai karo. Anak-anak alumni pesantren lanjut di Mesir. Weh, engka gurutta naseng, niga tu? Iya je gurutta. Ya biasa tababba aga, biasa wakku, kemani pura babba. Alhamdulillah, barakkana babba. Artinya apa? Saya baca dalam tafsir Bismillah. Nigi-nigi pagau anu seddi gau madeceng, nabacamui Bismillah, maka tidak dirugikan dirinya dan tidak dirugikan orang lain. Barakkana Bismillah. Jadi, iko to mabbabba minimal Bismillah. Tapi iko engka mabbabba de na Bismillah, seta tu newa siba. Itu na menterri macella matana, leni na bampungi. Tapi coba gare ko Bismillah ki, insya Allah ipakanja tu. Anda tidak rugi, Bapak yang hadir. Jadi saya ingatkan sini tomatoa malebbi kengke hadere, bahwa iya tu madrasae, iya ko engka seumpamanya anakta tame babba-babba, akkutanaki jolo, magi ni babba. Iya ko tasedding metto makkeda, "Iya, anakku metto salah," pupui, gerusui. Wih, engka to ke ceritanna anggotae, babbai anakna. Weh, tappa engka ambo'na makkatenni bangkung lampe. Magi le babba ananae, naseng aga ja anakta de naperhatikangngi. Pekko yaseng makkeda, masa le ipulangi makkeda, 5 tambah 5. Manengka makkeda, 10, aga 5 tambah 5 makkeda 9. Makkeda ambo'na, siaga memang je ko 5 tambah 5. Makkeda 10, makkeda sisala ciddi mani tu. Iya, naseng ko mabbalu lambace ka sisala 100 wa bari abbang mani. Makkeda gurue, tania lambace balu, iye tambah-tambah, iye pak e. Ternyata namo indo'na de, ambo'na pa de toga paddisengenna. Ah, ini penting. Jadi, ya kongka anakta ibabba, akkutanangngi jolo. Bahkan saya yakin di pesantren itu, babbana bawa panritae, babbana ba gurutta, saya yakin itu bawa berkah. Sampai engka sibakku, Pak, ya kalau massikola biasa terlambat nih. Maderri tama pi kelas e napake jajunna. Depa na de tau madde memang nih. Wih, manci kepala desa, Pak. Heran maneng anggota. Ustaz, mana ke manci kepala desa ro? Makkeda kae aseng marepa babba ko gurutta barakka'na iyaro. Itu. Jadi itu yasengnge babba panrita, babba barakka. Harun ar-Rasyid sampai babbai nakenna matanna, buta matanya, Bapak Ibu yang hadir. Keberatan manengngi to mata bali bolana. He, magi de mulao keberatan ko sikolangnge. Makkeda orang tuana Bapak Harun Rasyid ini, ulama ini, he, de na mungkin de gaga barakka natarongi gurutta iya anakku. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Sekarang jadi ulama, bahkan dia sudah ini. Ini ulama. Jadi, iya makkukkuewe, tabe maraja, kepada semua yang hadir, anakta talai sara, patamai madrasae, makkotoro madrasae, iyatu madrasae tidak jauh beda dengan mobil, maga otoe, iya otoe, Pak, iya ko makanja i sapiri'na, na makanja to otona, sappa tu kulurengnge. Iya nengka oto makanja, makanja to sapiri'na. Sappa je, palo tukku ya mati massikola. Iya nengka oto lalo melo amparita lawite kedai. Pacecera sapiri'na i. Le giling makkeke, ke melo ndi ke de. Mage utajeng ero make bessa. Apalagi makkukkuewe megani oto, Pak. Namo masoli otoe, yakko makanja mette sapiri'na, de napikkiriki te hargana, Pak. Bayangkan, Pak sekalian. Anak dari Kendari datang di pesantren kita. Anak dari Polman, Makassar, Palu datang di pesantren kita untuk menuntut ilmu. Luar biasa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadirin, saya minta maaf kalau tidak setemasi yang kami sampaikan ini. Saya yakin dan percaya, insya Allah madrasah itu akan lebih baik. Bukan hanya dunia, tapi sampai di akhirat nanti, insya Allah, anak-anak yang dari madrasah, iya maneng ro matu mancaji nassabari natama tomatoanna tama suruga, nennia guru-gurunna, insya Allah. Demikian saya sampaikan, waktu masuk asar, saya minta maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.